De réir taide a dailsigh an gníomhreacht chuomhnú chomhthéal tá feabhas tagtha Caighdeán an Uisce is Uisce Snámha timpeall na tíre. Dar leis an tuairisc tá Caighdeán sór Uisce in nach siomh Rinneadh monatóireacht déir I gcunta Ciarí. Bhí daltaí scoil Cheann Trá anna hásta leis an nuacht seo, mar minic a bhíonn siadsan ag an trá in aice scoile agus an Uisce chomh. Tá mana hásta go bhfuil an Uisce glan mar níl gur go bheith snámh istigh Uisce slach. Bhíon ag snámh agus ag immert go minic. Is mánar bhíon le chlán ag immert sacr lam an trá. Bhíon muinte na háta gcónaí glanasúas an trá. Is áis an tátaí an trá do bhainte na háte chomh. Tá an trasóirí anseo a léhann de sira an tairg agus tá sé sin an tátacht don phobal. Is toch go mé go léir idir na scoilena daoine áitiúla agus na gnólachtaí áitiúla an bhródúil as an droig agus chuann go mór leis an tairgt a bhíon ar chuoine chun takedaí an geantar so chuann leis an trasóireacht, chuann sé leis an atmosfér agus chuann sé le féinúlacht na daoine agus is seód anna luachfar ar an droig an sa I gceann seo. Rinneadh scrúdú céad is a chuige héan Uisce Snámha mar chuid den survey agus bhí Uisce sásúil in nócha is a sé fán géaddómh. Seo an céad ór a bronnach stád is sór Caighdeán an Uisce in ngach Uisce Snámha I gcunta Ciarí ó 2018. Agus an saoir an Uisling beag muinte na riachta ná an Snámh gan bheith bortha fé Caighdeán an Uisce. Seán hÉireann, Nuacht Cúla4, Cheann Trá.